Itu adalah manusia biasa, akan tetapi bukan manusia biasa. Rasulullah bagaikan batu mulia di antara bebatuan biasa. Mudah-mudahan kita senantiasa gemar dan cinta kepada Rasulullah, sehingga kita semua mendapatkan syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Acara saterrossèpon èngghi ka'dinto mau'izatul hasanah. Dâlem hal ka'dinto sè bhâdhi èdhâbuwâghi sareng salèrana sè molja ajunan Gus Ali Basri, pottraèpon ghuru kita, ghuru bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, putra dari Kiai Gurdi Sulaiman selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Furqon, Jambisari, Pacè, Bondowoso. Kepada beliau, bâkto sareng pangghunan abdhina ngatorè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para masyayikh, sadhâjâ ghuru ngajhi. Wabil khusus, ghuru dhân kaulâ Al-Hajj Lora Fadil beserta para masyayikh sè hadir, ta' bisa sebbhut tong-sèttongnga. Namong ta' ngorangè rasa ta'dhiman wa takriman dhâri bhâdhân kaulâ. Bân dâ' sadhâjâ para hadirin, hafizakumullahu jami'an. Saporana rajâ cangkolang, èstona dhân kaulâ nèka langkong saè mokoddimah pèra' nèka. Dhân kaulâ ghellâ' mèreng sè bhâdhi rabu è ka'dinto, Lora Fadil, cè' ponten. Dhân kaulâ cè' pèrakka. Dhân kaulâ Ra Fadil dhi lao'anna. Karna mon nikahan pas Ra Fadil dhi lao'anna dhâri Jember sè rabu, kaulâ jhât aniyat ngajhiyâ ka ka'anja. Terro onènga tafsir Kalamullah sè bâdâ neng surat An-Nisa. "Fankihu ma thaba lakum minan nisa." Aniyat kaulâ jhât ngajhi, wuh, poko'na ngajhi marèn. Dâpa' ka'anja ternyata teppa' ka ghuru dhibi' nèka. Lora Fadil, fa insyaallah nyambi barokah ka ka'dinto. Karna sè neggu' barokah ka'dinto. Dhâri Paddhâsân, rajâ cangkolang ka'dinto. Ta' bit-abidhâ, moghâ-moghâ beliaunya jhughân berkenan memberikan mau'idhah. Karna dhân kaulâ nèka bhuto ngajhi jhughân songghuna. Ajellassaghi masalah pernikahan, mon dhân kaulâ nèka ghi' bhuru akabin. Nèka sè mèrengngaghi bâgiyân masyayikh, pas pangaseppo sè hadir ka'dinto. Kan pas aghuruin nèka. Ibarat abujâin aèng tasè'. Aghuruin sè lebbi onèng. Rajâ cangkolang, rajâ cangkolang. Dhân kaulâ coma èmot ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika alaksana'aghi pernikahan, salah sèttong sahabat nèka pernah menikahkan pottrana. Nèka nyabis dâ' Ghustè. "Ya Rasulullah, abdhina nyo'on du'a barokah kaangghuy ana' dhân kaulâ sè ampon alaksana'aghi aqdun nikah." Rasulullah nèka ta' langsung adu'aaghi. Namong Rasulullah nèka aparèng pakon. Napa pakonna? "Aulim bisyatin." Mabâdâ'â bâ'ân anèka pesta. Kadhi ka'dinto, mabâdâ walimahan kadhi ka'dinto. Sanassa nyambelli embi' sèttong. Coma kadhâng samangkèn ka'dinto aobâ tradisi neng è masarakat, neng ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' nyambelli sapè, akaton pernikahan ta' sah. Lah, nèka parlo zikir kembali ka Allah, ngajhi abâ', mabâli fitrah ka Allah, tentang ka kabersèna abâ', asal usul abâ', tor jhughân papakon sè èparèngaghi sabagaimana ka dhân kaulâ sareng ajunan sebagai ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nèka samangkèn mabâdâ acara walimahan mon ta' nyambelli sapè, akaton ta' sah. Padahal madâteng sapè kadhângkala nèka ollè tang-taotang. Lah nèka. Pernikahan ka'dinto tojjhuna bânnè kaangghuy otang. Karna pernikahan nèka, aqdun nikah nèka tojjhuna sèttong nyarè ridhâna Allah. Mon taghâr tang-taotang, dâ' bârâ' dâ' tèmor nèka bâk lopot ka ridhâna Allah. Nèka. Karna napa? Kasosahan dhâggi' sè bâdâ. Marè acara nèko, mon mangkèn bhunga acara, masyaallah. Napa polè jamiah hadroh nga' nèka. Pal-tempalan, wah, mon pèra' lèma sojjhin. Iyâ, bi'. Korang, ètabbhu polè ghânèka, polè nembin ghânèka, katapak, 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 gitu. Ollè du napa, du marojung, ghuru. Masyaallah, ètabbhu on-laonan. Di-budina, ghuru. Èberri' pas anun, ghuru, napana, ghuru. Tempalna, ghuru. Tang kanca kennyang kabbhi, tang kanca kennyang kabbhi. Masyaallah, masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Termasuk bâdâna panyakèt mangkèn nèka, ri'-bâri'in dhân kaulâ sebagai ommaddhâ Ghustè sareng ajunan nèka èbhântorraghi dâ' panyakèt korona. Samangkèn aghântè koroni. Bi' Allah nèka panyakèt èpadâpa' ka sapè. Nèka èstona kalau kita kaji, anèka peringatan ka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Anèka sebagai kabulâna Allah. Karna imanna dhân kaulâ sareng taqwana dhân kaulâ ajunan sadhâjâ nèka ampon berkurang neng muka bumi nèka. Korang. Sapè èpasakè' saèngghâna, masyaallah, anèka. Pernah terjadi neng di bârâ'ân compo' nèka è Ghunong Bârâ'. Mabâdâ walimahan kadhi ka'dinto nyambelli sapè limusin nekka'aghi. Pas tadâ' sè ngakana dhâghing. Adhu, ella agriming towan roma. Dâ' remma rèya dhâghing ta' lowang. Sè paju napa? Emmi bân tellor. Abâli ka konana. Nèka, kalau kita kembalikan, dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, nèka èstona makabin nèka ta' berrâ'. Coma yang perlu dijaga, ketika bâdâ walimatun nikah, aqdun nikah akadhi ghellâ', alaksana'aghi aqdun nikah kadhi ka'dinto ghellâ' prosesi, anèka sakral. Sakral. Anapa ma' èkoca' sakral? Ketika pelaksanaan aqdun nikah nèka dilaksanakan, Rasulullah nèka hadir ngolatè ka prosesi ka'dinto. Èolatè sareng Rasulullah. Bahkan sampè' akhir Rasulullah jhughân nèka adu'aaghi. Coma dhân kaulâ sareng ajunan ta' ngaghâli. Rabuna Rasulullah, èlèngghi è ka'dimma, anèka. Mèlana mon bâdâ walimahan, jhâ' bân-sarombân. Termasuk hadra polè, kadhâng pas èdangdut. Rèken Malaikat Jibril sè ngèrèng Rasulullah èsoro ajogèt, èsoro ageyal-geyol. Masyaallah, masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, ghulâ bhâta sanèka bânnè matè'èn hadra, bhunten. Asluhunya nèka mon hadra nèka maksiat ka Allah. Tapè kita mengambil manfaat dari bâdâna hadra. Mabâdâ walimahan nga' nèka, mahallul qiyam nga' ghellâ' pas sobung hadrana. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Iko. Insyaallah ajunan para hadirin ngèddhâ. Iko. Ma' iyâ, ta' iyâ, iyâ. Tapè karna bâdâ hadrana, bâdâ jidurra, tokang jidurra bâk anu, bâk caraka kèya. Ngabâssaghi jemaah, ma' katon duru, dâpa' èteka'aghi jiro. Dor, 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 dor. Ella ngejjit. Burung sè ngèddhâ. Enga' sè asalawadhâ polè. Ambil hikmahnya. Bânnya' jhughân nèka, masyaallah, ajaran-ajaran baru samangkèn. Anèka bâdâna speaker kadhi ka'dinto, èhukumè dâpa' pas macetthah, bid'ah, èko. Tahlilan, bid'ah, èko. La ambu ghâllu. Jhâ' endâr pas kala' ajaran enga' ghânèka. La padâna samangkèn nèka. Arèya berkatan bid'ah, èko. Tuan rumah karè nyèyapaghi pas tadâ' sè nyambi, pas dâ' remma torè. Lah. Alasanna napa ma' èkoca' bid'ah? Rasulullah lambâ' ta' èmowa berkatan nèko. La iyâ, dâ' remma sè mateppa' berkatan jhâringan Rasulullah bân para sahabat èmo' sè aperrang lambâ'. Torè, nyambiya berkat. Tolos èpeddhâng kadâ' lè'èrra bi' mosona. Ala nèka. Bânnya' sahabat sè matè, Pa'. Anapa? Nambi' berkat. Ambu jhâ' bân-sorombân ngala' ajhâr. Pon abâdhi ka pernikahan. Dhâddhi pernikahan nèka sakral, jhâ' bân-sorombân. Ketika lèngghi pasopan, tutur kata pasopan, nèka. Bânnya' para auliya illah, ghuru-ghuru dân kaulâ sareng ajunan ta' kasokan aroko' ketika bâdâ walimahan otabâ shalawatan, nèka. Anapa? Karna Rasulullah ta' kasokan aroko', ca'èpon. Enten tao sapa ATM. Ghulâ ngabi' lalèma' è dâlem ghi' buru. Bid'ah. Ya, mongkèran katondhu. Nah, ini kan wajib berarti. Ini kan. Ini kan. Sesuatu yang makruh bisa jadi wajib. Sesuatu yang sunnah bisa jadi wajib. Kamma ropana? Makruh aroko', nèka hukumma makruh. Nèka. Bahkan bâdâ sè ngaromaghi, sè ta' kenceng ka roko' ghuru sè ngaromaghi, pèra'an. Anapa? Polana meng-slimeng dhibi' sè nèka. Ta' arassa ghi' rokon pèra' uwa'en ollèna nèka. Saompamana walimahan kadhi ka'dinto, ghuru dân kaulâ sareng ajunan memberikan wejangan, pengertian, dhu katondhu. Nah. Salèrana kenceng aroko', kan bângo aroko' malè ta' katondhu, malè cengngar mèrengngaghi ghuru sè madâpa'. Anèka. Mau itu, anèka. Sè sunnah dhâddhi wajib, akadhiyâ wudu. Wudu nèka hukumma sunnah. Tapè kaangghuy alaksana'aghi ibadah sholat, anèka wudu menjadi wajib. Iyâ, pas la macetthas jhâ' dengan wudu sunnah la ta' osa, dâpa' takbir, Allahu Akbar. Entar jhâ', Pak. Dhâddhi sunnah dhâddhi wajib. Anèka. Ma' la man-dhâman polè jhâ' ghi' buru abâli ka pernikahan nèka. Anèka. Dhâddhi sènga' bâdâna walimahan kadhi ka'dinto, termasuk jamiah hadroh anèka. Karena abâ' sebagai muslim, ajunan sebagai muslim, al-muslim akhul muslim, kodhu saling paènga'. Sohibil hajah ngondang dân kaulâ ajunan sadhâjâ, anèka sunnah hukumma. Tapè dân kaulâ sareng ajunan anèka ollè undangan nèka wajib hukumma hadir ka ka'dinto. Sanasè abâ' pon ngen-pelengngen ghi' buru. Masya Allah, mahlul qiyam ghi' buru, nyandhâr abâ'. Wuh, jân-onjânan, bettès ngetter. Arapa rè, jân kaulâ pola sojjin ghi' ta' kalowar, jân. Masya Allah, Masya Allah. Tuan MC tèghâr enga' penyiar stadion molaè ghellâ'. Rocion nèka. Jhâ' sè biyasa nèka tradisi. Marè pembukaan, serah terima, anèka langsung mau'idhah. Èpakiyam kadâ', adâ' bâgiyân kèyaè ngetter kabbhi. Oh, napa polè sohibul hajah ngondang, Masya Allah, ternyata pathès dân kaulâ. Can kaulâ mè' pèra' kaulâ. Ra Fadil kaulâ abdhina mator, nyabis mator ka'dinto. Pola ngabidhina ajunan hadir dâ' ka'dinto. Oh, dân kaulâ nèka èpal-pal ètelpon, acarana kol 7.30, èwa. 7.30, èsambhut kol 8.30. Saladhâ iyâ bi' tuan MC, ghi' èantrèyaghi marèna kiyam. Ngetter ongghu kabbhi. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon abâli dâ' ka walimatun nikah. Dân kaulâ pèra' matora ka kamantan duwâ', sèra nyamana. Kamantan duwâ' nèka Fuad. Nah. Kamantan binè' kanja Khalisatul Jannah sareng Fuad Abdul Qadir Jailani. Masya Allah. Abdul Qadir Jailani nèka Sultan Auliya. Ghânèka ratona auliya. Karna è ka'enjâ bâdâ Fuad nèka. Abdul Qadir Jailani nèka pangowat nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi, moghâ-moghâ jhâringan orèng seppo ka'dinto aparèng asma andi' tojjhuwân tartentu, andi' keinginan tartentu. Bahkan orèng seppo nèka andi' kawâjibhân. Nèka, haqqul walid 'alal walad. Nèka, sè partama, ayyuhassina ismahu. Nèka, pakon aparèng asma pabhâghus. Nèka abâli, èstona kehidupan nèka moter. Èjhâlânè eppa'en, marè ghânèka makabin ana'en, ana'en ajhâlânaghi polè dhâddhi eppa' kèya, dhâggi' andi' ana' èpakabin polè. Terros ater-poter sanèka odi', para. Nèka. Dhâddhi sè ghâbânta masalah kabinan ghi ghun-pagghun kèra enga' nèka. Èstona nèka yang perlu dibicarakan, nèka yang perlu dijadikan pendidikan dâ' kedua mempelai nèka, dâ' remma carana ajhâlânin menata mahligai rumah tangga. Mon masalah kabina, masyaallah, ta' osa ajhârin, èlmo ladunni kabbhi. Èlmo ladunni dâri Allah. Masyaallah, jangankan manossa, kèbân pon ta' pernah asakola, soro akabin, langsung naè'. Napa polè manossa sè andi' akal enga' Mas Fuad nèka mangkèn nè. Masyaallah, ta' osa bimbing ten. Insyaallah. Èstona komatan duwâ' nèka mangkèn. Jhâ' sakènga bângal ngoca', "Huh, Tuan MC rè sè caraka rè." Jhâ' rèngan sè èkabhuto pèra' du'a barokah, dhu mè' jhâng-lajhâng ghâllu dhâri ghellâ', èwa. Ta' tao jhâ' abâ' kabhuru, èwa. La nèka. Kèng tako' sè ngoca' nèka, ha, komantan. Karna napa? Orèng anyar, ghi. La mon enga' abâ' saompamana pas nganyarèn. Cokop duwâ', kan sènè. Dhuli molè la bhuru kadhâ la bâdâ, kan, dâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Titipan dhân kaulâ dâ' Fuad, Alè' Fuad sareng Alè' Khalisatul Jannah nèka. Anè èstona ponakan ka kaulâ nèka, sè binè' nèka. Iyâ, mon Sohibul Hajjah nelpon kaulâ, "Sènga' yâ, Lè', poko'en kol 7.30 kodhu bâdâ è bengko bâ'na la." Ontong tadâ' mangadâ' abâ'. Jhâ' nun jân ngetter molè ghellâ'. Allah, Allah, Allah. Sènga', Fuad. Oca' Madhurâna nèka bâdâ istilah bâ'-pa', bâ'-bu' buru rato. Pasèpa' akhlakul karimah, pangabhâktè ka eppa', ka embu', ka ghuru bân rato. Anèka kunci kehidupan saongghuna. Ra Madhurâ bhâi pon. Karna dhân kaulâ sareng ajunan nèka dâri Madhurâ. Ra Madhurâ. Tapè, cap-ocapan ka'dinto sanasè ra Madhurâ dhâk-beddhâk, manabi èjhâlânnaghi, insyaallah bhâkal nyampornaaghi dâlem kabâdâ'ânna odi'na neng è dhunnya. Kaangghuy ajhâlânnaghi menata mahligai rumah tangga. Insyaallah bi' Allah nèka èparèngè rahmat. Mon pon sèpa' ka orèng seppo duwâ', anèka Mas Fuad, saompamana salaman nyèyom tanang, ka mattowa nèka salaman kodhu nyèyom tanang jhughân. Anèka. Polana bâdâ'ân mangkèn, nèka bâdâ santrèna kaulâ mangkèn noro' hadro nèka, mon salaman pas aobâ. Sik, wah. Kèn, lèkèn, bâdâ lèkèn. Siya, ghellâ'. Polana abit ambu dâri pondhuk pas ala kotta, salaman pas sabâ' è dâina, wah. Bâ, jhâ' cem-macem obâ. Rasulullah ngajhârin bânnè asan sèpa'. Ini kan ngocol bâbi'na ini. Hup, hani ko' jâgâ. Apa sè jâgâ gini? Dhâddhi Fuad, termasuk Khalisa nèka, ketika nyabis ka orèng seppo, orèng seppo kandhungan nèka ècèyom. Ka mattowa nèka kodhu ècèyom. Karna bâdâna akdun nikah, mattowa nèka pèra' hanya istilah mattowa, tapè kedudukannya samè sareng orèng seppo duwâ'. Mèlana Mas Fuad nèka saampon akabin salaman ka orèng seppo nèka ta' bhâtal wudu. Mangkana jhâ' kacaraka, polana bânnya' terjadi neng è attassa bhumè nèka. Ana'na cocok èkabin. Rèk-lèrèkan ka embu' mattowana cocok, polana jhândhâ èkabin kèya. Lah, nèka rosak aghâma nèka, Pak. Rosak. Rosak. Ma' bâdâ sè ghellâ', pola pernah terjadi neng è Nagasari rè. Ini. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng ajunan èpajhâuh dâri hal-hal sè ta' èridai Allah. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi sènga' pasèpa'. Jhâ' ghun pèra' mon abhâkalan ghi' partama, masyaallah. Dinah tekka roma ninja neng è adâ'. Râ'-berrâ' ninja, toron, rung, ètonton ka adâ'. Anapa? Tako' èpaburung è kalamanto. Ètonton tekka la sepèda berrâ'. Ollè 2 bulân, 3 bulân, toron è tanèna. Ollè sataon, 2 taon, maso' ka long-longnga. Burung la, ta' tao bâdâ nyaèna. Mèngghir, nyè, mèngghir. Arèya ninja, arèya berrâ', wah. Arèya la obâ la. Lopot. Lopot ta' lopot? Lopot. Abhâjâng sanèka kèya. Dhu, masyaallah, mon ghi' abhâkalan. Matuma'ninah. Atakbir, alèrèk. Allahu Akbar, alèrèk. Bâ' ngèdhing matto arè. Alèrèk. Polana mattowan pagghun maca koran. Ètakbir polè. Allahu Akbar. Èparanyèng. Alènga' mattowan. Huh, ngèdhing. Asojud taghâr satengnga jhâm. Mon ghi' abhâkalan. Ellu' marè. Akabin, ollè 2 bulân, 3 bulân. Èsè'èr pas bân jamiah hadroh. Dhuni serrèng binè pèra' sossa malolo. Andi' lakè ghântheng ta' ghellem malako. Èntar ka mattowa, ghu-lagghu ngampong bhâko. Adhu. Tekor du kalè mattowa mon. Ana'na pon èpondhut, bhâkona jhughân èpondhut. Adhu. Palang ta' palang? Torè mangkana nèka, Sohibul Hajah ngatorè dhân kaulâ sareng ajunan è pagi samangkèn, sèyang mangkèn nèka pon. Sèyang samangkèn nèka nyoprè du'a barokana. Termasuk khususèpon dâ' para masyayikh sè hadir nèka nyo'on du'aaghi kalabân èhlas. Moghâ-moghâ nèka kedua mempelai nèka èridhai bi' Allah. Sè otama, moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Nomer duwâ', moghâ-moghâ èpasamporna'a dhahèr bâtèn. Masalah rajhekkèna, otamana rajhekkè toronan. Moghâ-moghâ èridhona bi' Allah, èrahmatèn, èparèngè pottra solihin solihat. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, mon adu'aaghi jhâ' pèra' soleh-solehah. Dhâddhi, arembi' lakè' sèttong, arembi' polè binè' sèttong. Andi' du'ân pèra'. Dhâddhi, mon adu'aaghi solihin solihat nèka sakalè lahir tello'an lakè'. Sakalè lahir tello'an binè'. Du kalè lahir langsung satengnga lusin kènè. Soghi ta' soghi? Angkana paèhlas nèka. Bân polè nèka. Nèka niyat orèng akabin can sè ghellâ' nyarè ridhâna Allah. Nomer duwâ' anèka ngèrèng lampa sunnana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân polè orèng akabin nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi dâ' remma, "Tanakahu tanasalu, fa inni mukasirun bikumul umama yaumal qiyamah." Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi manossa nèka ommaddhâ Ghustè èpakon akabin, tor jhughân èpakon pabânnya' toronna. Nèka kaangghuy mabânnya' ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna kella' neng akhèrat, anèka Rasulullah nèka abhândhingngaghi jhung nya'-bânnya'an ommaddhâ. Jhung nya'-bânnya'an ommat sareng nabi-nabi sè laèn. Anèka. Dhâddhi, mon secara tafsiri anèka, mon ètafsirraghi secara perinci, dhân ghulâ sareng ajunan akabin pas bânnya' poto, bânnya' ana' anèka bhâkal èkabhunga sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon pon abâ' ajunan sadhâjâ èkabhunga sareng Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah jaminna sèttong pèra', èngghi ka'dinto nempatèn sowarghâna Allah. Mèlana Rasulullah jhughân menguatkan nèka. Anèka napa? Ya Allah, ma' cè' loppana. Rasulullah nèka ajellassaghi sapa-sapa tang ommat sè senantiasa maodi' tang sunnah. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Anèka Rasulullah dhâbuna. Sapa-sapa tang kabulâ, tang ommat jiyâ sè senantiasa maodi' tang sunnah, maka tang ommat jiyâ betul-betul menunjukkan jhâ' mon tang ommat jiyâ betul-betul cinta ka sèngko'. Mon la betul-betul cinta ka sèngko', maka jaminan dâri sèngko' ajiyâ bhâkal èkapolong neng è sowarghâna Allah. Kasokan ta' kasokan? Asareng Ghustè Kanjeng Nabi napa bhunten? Ngadâ' sè nyaot arèya. Kasokan asareng Ghustè napa bhunten? Nah, anèka. Dân ghulâ sareng ajunan odi' sampè' arè samangkèn, dhetik samangkèn nèka èparèngè salamet bi' Allah, barokah syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka jaminan dâri Allah. Jaminan dhibi' dâri Allah. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak." Anèka sadhâjâna Allah nèka acipta'aghi alam semesta bân essèna kaangghuy nyampornaaghi Ghustè Kanjeng Nabi. Mon abâ' semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, jangankan rejekkè. Anèka lho. Kasampornaan laèn-laèn nèka bhâkal èsampornaaghi bi' Allah. Terros jaminan dâri Allah, "Wa ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah ta' kèra aberri' bâlâi, ujian sè cem-macem sè merugikan kabulâna Allah, èngghi ka'dinto dân ghulâ sareng ajunan, kajhâbhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasokan asareng dân ghulâ sareng ajunan. Senantiasa menyirami syafa'atta kaangghuy dân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ. Dhâddhi kènga'è, sènga' kaomadan duwâ' nèka, bâ'-pa', bâ'-bu', ghuru rato, ka orèng towa pasèpa', ka ghuru jhughân saka'dinto, sam'an wa tha'atan, sami'na wa atha'na nèka jhâlânin. Jhâ' ghun pèra' nenneng è pondhuk nèka, sami'na wa atha'na ka ghuru. Bânnya' terjadi samangkèn pemuda-pemudi sè bâk caraka ghi' bâgiyân pemuda anèka. Karna pon ambu ngajhi, ghuruna èangghep anèka bekkas ghuru. Tatemmo neng è jhâlân nompa' sepèda, ambu ka kèyaèna, cangkolang kèyaè ko. Bâ èngghi, Na', torè terros, èko. Bâ, bhunten cangkolang ka'dinto, èko. Bâ èngghi pon torè terros, èko. Lah, nèka bhâghus akhlak. Sè sossa nèka tatemmo bân ghuruna lèn jhâlânan, bâdâ ghuruna tapangghi neng è jhâlân, teppa' malampa, neggu' roko'. Ghuruna èentarè. Mon polana bâdâ bhâghussa, ècabisin, salaman. "Assalamualaikum, ka'dinto, Kèyaè." "Waalaikumsalam." Cangkolang ka'dinto, ngaghungè korè', èko. Kèyaèna ètanya'aghi korè', "Bâh, ghâbây napa, Cong?" "Abdhina nonongna roko' molaè ghellâ' nyarè korè' ta' nemmo, èko." Lah, ghuruna èampongè korè'en, lah. Anèka sè èoca' ana' caraka. Èsoro samporna odi', naudzubillahi min dzalik. Karato jhughân saka'dinto. Anèka lho. Mon neng è dhisa, pasèra ratona dân ghulâ sareng ajunan? Èngghi Bapak Kepala Desa. Mon neng kecamatan, Pak Camat. Neng kabupaten, èngghi Bapak Bupati. Dalam rumah tangga, sèra ratona dân ghulâ sareng ajunan? Èngghi eppa' bân embu'. Mon pon sam'an wa tha'atan ka ghânèka, insyaallah. Coba' pasèpa' pon. Enga' Fuad sèpa' ka mattowana Ka' Tola' nè. Dina sana sè ta' alako sakalè pon. Tapè sèpa' ka mattowa. Ghu-lagghu. Para' sèyang, sobbhuwân, embu' mattowana la nyèyappaghi kopi. Kopi la èsodhurraghi. Roko' èsèyappaghi bân Tola'. La, Dek, jhâ' nè'-sakonè', Dek, yâ berri' roko' sè ta' lowang, èko. Lah, napa? Bhâghus akhlakka ka mattowa. Coba ta' mapan ka mattowa. Ah, ma' pèra' entara ngakan dâ' enna' bân Jong, lè-molè, Jong, èko. Engko' bânnè pèra' makanna bâ'en, Jong, èko. Ajâ la tangghung jawab bâ'en binèna jiyâ. Bâ'en kodhu alako, Jong, èko. Anèka mon ta' sèpa'. Anapa ghulâ ma' bângal ngoca' saka'dinto? Ketika ghulâ nèka ajhâlânnaghi dhibi' nèka, ketika ghulâ palèman ka kon mattowa, masyaallah, sabellunna sobbhu, nasè' peccel pon siap, roko' pon siap. Ih, ta' èobâ bi' ghulâ. Mon sè biyasa nyèyom sakalèyan ka mattowa, salaman, èdukalèyaghi ghulâ. Èko, sih, lo'or ko'-roko'an kabbhi. Apa? Ajaran nèka sobung neng è kètab, panèka lho, sobung, ta' tertera neng è kètab. Nyèyom sakalèyan ka mattowa. Èko, ollè roko' sapa? Coba pajhân sèpa', nyèyom tello kalè, bâh, roko' dupak, ghenna' bân bhiddhângnga. Mon ta' parcajâ Mas Fuad, amallaghi pon. Insyaallah. Pon ta' bit-abit jhân segi buru mukaddimah, moga-moga nèka guru kita, Lora Fadil, berkenan memberikan mau'izah jhughân. Karena sè inti dâri dân ghulâ, dân ghulâ nèka mewakili Sohibul Hajah karena abâ' nèka ghi' termasuk ètongan keluarga dâ' Sohibul Hajah. Penuh harap khusus dâ' para masyayikh, nyo'on du'a barokahna moga-moga akdun nèka èridhain bi' Allah. Du'aaghi moga-moga nèka bâdâ jhudhu bâris, nèka segera èrahmatèn, ngaghungè pottra. Ta' lakè', ta' binè', sè pentèng bi' Allah nèka èparèngè samporna tohèr batèn, èbâdâddhiyâ ana' sè soleh soleha, toro' oca' ka rèng seppo duwâ'ân. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, rajâ cangkolang pèra' èkandhâi molaè ghellâ'. Karna saporana, bâk abit acarana. Ghi' jhâ' nyala'aghi tuan rumah, mon tuan rumah jhâ' terro abit nèka. Mon dân kaulâ sareng ajunan, terro sakejjhâ', napa polè Ra Fadil ghi' ngallèya. Bângonèna berkat laèn marèna ghânèka. Abâ' jhughân ghi' ngallèya ka kerja marèna nèka. Songghuna pon dâpa' bâktona. Kèng tuan MC nèka sè arosak rano. Agenda acara yang sudah tertata rapi nèka. Dhâddhi manabi bâdâ cangkolangnga dân kaulâ nyo'on sapora. Saka'dinto hadanallahu iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto mau'izatul hasanah, mudah-mudahan menjadikan tambahan ilmu bagi bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Amin, amin, ya rabbal alamin.